Hello everyone, jotono hai good morning. Jotono teisa katal video jotono lamshogo. Nai tongnai jotoni viewers rongno nakar mangbasano. Kidungma ang ani blog rongno funung malia. So tini hingke ang college o phaijak. Ang kisa baskango exam rogonangni bangai ang tabo kisa class khai kisa ya gabang class khaibani nango. Ang jora rombai college rogo phaimaya mane hingke no blog bu funung malia. Ang Nogro kisa paile yang tongmani bangai bo tongmani bangai paile yang bono muniro fungnai ke college paila ha paiwi tabu sung tisa yang develop by thanglai tongo kisa ang ke dress change khai paila ha ang pila college dress thangmani ne hingke aro college dress change khai pai ha tongmani hingke ang kaisa jaga o thangani nango bono bangai hingke satung bu kutung ma hingke Satung kutungma hingke jeng tabo kisa dimsagoro achok tonglaigiranai hingke sarsa achogoi or jagani o buibaso tongbai satungma achojani jaga sikiri hingke jeng haini je beng seat ma beng achojani jaga tong rutugoi tonglaio blogba jeng kaisa jaga o achoklaila ha hingke tungguba tabo ice cream chalainai hi biblog benglai tongo hingke bayarok naitongdi nirok chini ani blog no. Harung tungma hakulun dol atau lagi ice cream salad dong. Foto. So ni rong nong samani kaisa jaga o thangnai hi ngoro phaisok phaila ha ani murkurok tugui baisbe bolong chajak hingke ba bonbangai kisa murkurok khaijak nagrane. So ang murgu kaisa ya tini kisa borok bai bokrarok sa sujak thangnai hi wasogo ha hingke naitong dini rok ang toma kaijak choya ke ani blog no tini ni video hingke sak no kisa snawi nai mani da. Ako hingke naidi joto naitongdi. So bokrok rok rongjala ha hingke asake tongthok papa muktri si thangani naio ang bokrok rok tungjak khe mukhang rok bolijak khe asake muktri phaijak ang hingke aram nangjak sukla ha ang tini borok bai oro phaiye bokrok rok malis khaijagoi belai aram nangjak ha ang tei haikhe mankhai tongoi par wngthanglai mankhe ba ha sokmani ka hapani khaimaya hai waisa wiso rok jora gothokphor rogo jora manphor rogo ma phaibo ma khaijak naimani thea sak khai mankhaijak thangmanai hai kok buia hingke je jora manphro ba je chukphro waisa wisu sak aram rani hai rok khe asok tonglaio angbo hingke nirok ano comment khai sabaidi tu bomo hai ong rok bomo hai khaikhe toma khaikhe chakuk rok je ang khaijakma ba chaya rok de wngnai songnai bodorok nirok kisa sati bo asukhe bokrok o malis khaimani pugui akorui tongmani asukhe ang aram nangjaga hai thutui chingtongsi mokol mugle rok chingma tongsio ang hingke nirok bano jotono comment rok khai sabaidi mo hai khaijakmani chao de na chaya ang waisipak khaijakya do ono khaijaknaini tini wasogoi khaijakmani so bahai norok ano please ke jotono kisa sabaijadi tomoni hingke ang norok sake si kaha haya rok kisa bujinai sinai hingke angni jebu khaijagoi kisa nainai bomo hai kaha de haya de sinai belai na mojak tongo hingke ba bonbagai saklai bokrok o cream phului bo ano mo thuroi roha hingke tabo bo ano facial khainai hingke facial omo thujak khe facial khainai hingke mukhang ketai ma hengjago do ang kisa le facial khaijakphoro hingke kisi mukhang khe aram nango godona digi rok hojala hingke kisi ketai ma hai wngjago ang hingke obbas kori ni hai wngna buito dili khainai rok tongya phano wngna hingke mo hai facial khaimani bo nirok toma cream bai khaikhe chakuk chaya rok ano kisa comment box o comment khaidi sadi mono bahaine hingke ang to khaijakya ba kaha haya hamani bomo cream khai kaha wngnai bomo cream haya botrono bo asuk sia wngoi hingke bonbangai je sijak ani video no nai tongnai bisingo
sijak rok tong ha hingke please ke ano comment khai sajadi hingke ang next day se khaijak pore hingke rok je kaha he samani bo bai ang khaijaknai je ke step bangmani akai sokla ang tongthokdo tongthokmale habono ba asuk de bangphi ma sokbe 5ta de 6ta jani step age se pai sogo hingke khaimang tabo hingke puila swkango te khoroksa bwrui se khaiyo hingke bo mai chai tongmani bagui bo khaisok tongo step kainui bo khainai hingke boni pore hingke te khoroksa bo mai chabai phailaha hingke bo ano cream fulo phailaha hingke amoni swkaknai ang saksana naima monimani pura boot swnamui rok abo ano hingke manai boni rokjaknai bo asuk kaha betra hai chigi sa hingke boni pore borok tisa tissue bai tinaui huui rok chan khe kwchang khe khai rogo hingke saisung naima tongo ang kubui de chungkha rok hingke chungmani chungya sia do hingke nirok jano kisa comment kaisa di kisi sale mukhang rok sujak tong ba na hujak tong asuk polak ni polak thana je cream bai fului suwui tong ba chungnai ni na kisa ba hingke chungya hingke to chungya hingke rok bomo hai bwswk dam rok akorok khaijak bai ano kisa sajadi bar sao ang hingke next o hingke ang je nirok kaha hi samani bo baino ang khaijak naifilnai try hingke borok hingke sate kaisa kisa dam hingke mukhang rok blue rok tei kuphu haiphi roiphi kosom ba kosom tongnai na kosom kuphur ba kuphur wngnai oro kuphur kungnai hai kok ya tongma hingke kosom ni kosom phano kisale kwchung wngnai mane mukhang ni bala rok swkagwi rojak ba kisa glue rok wngnai hina hingke mukhang hingke no khaijak bai do ang asuk ke muktui last o ke muktui rok ma koklaha ani manke o mukhang budul beng ni asuk ba asuk mukhang budul phaila ang se samalia hingke bono borok bokolog khibi rok hingke yang tak bokhorok sukhe paijak klailaha hingke bokhorok subailaha hingke bo kisa hair dryer bai kisa bwkhnai raroi rok naina ma sogo hingke boni pore hingke to paijak sing swnai hingke norok comment khai sadi hai haike nugo do ani sak no haitongma hingke o bukung rogo kholai rogo omo tongmani nai ani kholai o robongjak sing tongsiwo bokolog khibimani borok thangmani kaisa jaga o to nogo sok phailaha hingke nirok to nukha bahai ke borok makhai ani pura nogo thangmani 1 mas hai hana morok threading rok khaijak ya akorok yang bo bolong sing tongsiwo hingke chini oro khainai kwrung rok bo kwrwi hingke je chini yang kila rok bole parlour rok bo kwrwi hingke ba ang oro jephru agartala phaio afuru khaijak thango hingke khaifani kila o udoipuro ma thangnai udoipuro thang khaijakma hingke abono ang oro khaijakmani ba puila hingke oro no mane kaisa jaga o dogan o khaijakmani chao hing kaisa jaga o khaijaklaha hingke so asuk wngsi thung haini hai tesa malai next video tata।